coba pergi ke ujung jalan raya di game Schoolboy Runaway. Ada suara aneh berisik. Wah, emang iya guys, kita harus cek ini sih. Sebelum lanjut, gue tantang kalian like dan subscribe video ini dengan kaki kalian. Pasti kalian gak akan bisa. Guys, ada yang bilang ada suara aneh di ujung jalan raya di game Schoolboy Runaway ini. Untuk pergi ke sana, kalian harus kabur lewat atap dan jalan di pagar. Lalu turun di belakang rumah guys. Habis itu kalian tinggal jalan ke kanan sampai ketemu ujung jalan yang ada tulisan Schoolboy Runaway. Ternyata beneran guys, gue kaget banget ada suara aneh yang keluar dari bawah ujung aspal ini. Dan suaranya berisik banget guys. Gue saranin sih kalian pakai headset biar kedengaran suara anehnya. Wah, kira-kira kalian bisa dengar suara anehnya juga nggak guys? Komen di bawah coba.